Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balagan diri Allah Ta'ala wa hadiyatan wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa hibbatil kiram ila nabiyyil wa mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa jami'it tabi'in wa tabi'it tabi'in wa ila jami'il ulama wa awliya'illahi inna kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Ahmad Asy-Syawi wa Syekh Muhammad bin Masyawqani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Mustafa Al-Marawi wa Syekh Tahir bin Ashir wa Syekh Nawali Al-Sya'rawi wa Syekh Tantawi wa Syekh Wahbah Azhari wa Syekh Muhammad Ali Asyabuni wa Syekh Quraisyah wa Husain Al-Kayfi Bisri Mustafa Rabban wa ila jumlah Syekhina wa Syekhina Syekhina syuhri lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan surah Al-Baqarah ayat 211. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massashumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Am hasibtum ana ta padha nyono sapa sira kabeh antara khulu ing yen padha mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga walam mayatikum ing hale ora tumeka kum ing sira kabeh apa masalul ladzina teponi wong akeh umpamane wong akeh kalau kang wis padha dingin sapa ya si alladzina kalau kang wis padha dingin niku dhisik yang sudah berlalu mingkobikum saking sadurunge sira kabeh masajhum ngenani hum ing alladzina apa alba'sa'u bebaya bahaya kene insyaallah kula terangaken wa dharra'u lan kemaratan wa zulzilu lan den gonjang-ganjingaken sapa si alladzina hatta yaqula hingga ngucap sapa ar-rasul utusan walladzina lan wong-wong aman kang padha iman sapa ya si alladzina ma'ahu ing dalam sertane rasul mata iku kapan nasrullahi utawi pitulungi Allah ala iling inna nasrullahi setuhuni pitulungi Gusti Allah iku qaribun panatut. Kita waos syaripun 214 nalika zaman perang Khandaq umat Islam padha nandhang rekoso warna-warna musime musim adem kebenaran larang pangan akeh wong loro dasar apa serangan saking musuh banget abote sehingga sapene sahabat ana kang ngeluh ana serangan gede-gedenan bae kok kahanan nunjuk nyomong kini kanggo nentremaken pengayi para sahabat. Allah Ta'ala nurunaken ayat iki kang surasane apa sira kabeh padha duwe penyono yen sira kabeh bakal padha mlebu swarga ing hale sira kabeh durung ngrasakaken percobaan kaya kang dirasakaken dening wong-wong mukmin zaman kuno. Wong-wong mukmin zaman kuno padha nandhang kefakiran kang banget, padha penyakiten, padha nandhang poyang paningan jalaran macem-maceme percobaan lan penderitaan. Sehingga utusane Allah Ta'ala lan para wong-wong mukmin padha ngersula lan sambat kapan tumekane pitulungi Allah Ta'ala iki.
Banjur ana jawaban saking Allah Ta'ala, ojo khawatir, pitulungi Allah Ta'ala iku wis parek, tambihun pengiling. Semono uga umat Islam iki waktu kang padha ngandhang kesengsaraan kang werna-werna, cobaan-cobaan kang macem-macem, dheweke ora putus harapan, nanging kok sakbaline maneh kudu tambah gumreget ngudi marang cita-cita kang luhur, izul Islam wal muslimin. Insyaallah Ta'ala pitulungi Allah ora suwi. Am hasibtum an tadkhulul jannata, apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum, padahal belum datang kepadamu cobaan sebagaimana halnya orang-orang terdahulu sebelum kamu. Massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu, mereka ditimpa oleh malapetaka dan kesengsaraan serta digoncangkan dengan bermacam-macam cobaan, hatta yaqular rasulu walladzina amanu ma'ahu, sehingga berkatalah Rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya, mata nasrullah, kapankah pertolongan Allah datang? Ala, ingatlah, inna nasrullahi qarib, sesungguhnya pertolongan Allah itu amat dekat. Asbabun nuzul ayat niki, ya, ulama berbeda pendapat tentang asbabun nuzul ayat niki. Teng kitab Tafsir Ad-Durrul Mansur karanganipun Syekh Jalaluddin Asyuyuti dingendikaken akhraja Abdur Razzaq wa Ibnu Jarir wa Ibnu Mundzir an Qatadah fi qoulihi am hasibtum. Diriwayatkan dari Abdur Razzaq, dari Ibnu Jarir, dari Ibnu Mundzir. Semua riwayat ini bersumber dari Imam Qatadah. Fi qoulihi am hasibtum, pada ayat am hasibtum niki qaul berkata nazarat fi yaumil ahzabi. Ayat ini turun ketika perang Al-Ahzab. Ashaban Nabiya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu yauma idzin bala'un wa asrun. Allah maringi ujian marang Kanjeng Nabi dan para sahabat Kanjeng Nabi pada waktu itu, pada hari itu, pada perang Khandaq, pada perang Ahzab niku dengan balak dan hasrun. Hasrun itu pengepungan, dikepung. Mungkin kalau ceritakan insyaallah. Tenggone tafsir Al-Qurtubi mriki dimeninggalkan qala Qatadah wasuddi wa aksarul mufassirin. Menurut Imam Qatadah, menurut Imam As-Sabdi, dan menurut jumhur ulama ahli tafsir, nazarat hadhil ayatu fi ghazwatil Khandaq. Ayat ini turun ketika perang Khandaq. Hina asobal muslimin nama asobahum minal jahdi wasyiddati. Ketika itu kaum muslimin tertimpa keletihan dan kesedihan, kesulitan, wal harri wal bardi, dan panas dan dingin. Arab niku lek kadung panas niku panasnya Masya Allah ngantos lebih dari 44 derajat pernah. Surabaya paling mentok-mentoknya panas itu 33. Niku mawon pun sambatan sedaya. Lek teng Arab niku panasnya ngantos 44. Lek sing nate teng Arab ketika musim haji, ketika musim panas niku luar biasa panasnya, 44 derajat. Ketika musim dingin niku ya luar biasa. Itu teng AC sing misalnya teng kamar AC dengan suhu 23 saja sangat kedinginan. Niku tenggone Arab ketika musim dingin itu sampai 16 derajat Celcius. Aduh. Jadi ketika perang Khandaq niki diceritakan ketika itu musim dingin. Ketika itu musim dingin. Wa su'il 'aishi wa anwa'i syada'idi, dan penghidupan yang sulit dan jenis kesulitan yang lainnya. Jadi perang Khandaq kali perang Ahzab ini sama, satu perang, cuman beda nama, tapi masih diperangi sami. Jadi perang Khandaq ini nggih perang Ahzab.
Khandaq niku maknane parit. Insyaallah ini sudah masyhur ceritanya nggih. Terus kenapa dinamakan perang Khandaq? Nggih. Itu karena salah satu sahabat Kanjeng Nabi yang bernama Salman Al-Farisi niku ngusulno membuat parit, makanya dinamakan perang Khandaq. Dialami perang Ahzab. Niku Ahzab itu tentara gabungan. Jadi beberapa gabungan, antara koalisi, pasukan gabungan, pasukan koalisi. Jadi ketika niku orang-orang Yahudi di kota Madinah niku ajak marang orang-orang musyrik teng Mekah supaya bareng-bareng nyerang umat Islam, nyerang Rasulullah dan para sahabat yang berada di Madinah. Sehingga terkumpullah jumlah pasukan sebanyak 10.000 orang di perang koalisi. Jadi secara biyen Irak karo Amerika dan sekutunya. Jadi secara tentara ini mboten imbang. 10.000 pasukan kafir bersatu untuk menyerang umat Islam yang jumlahnya menurut sebuah pendapat 1.000, dan yang berpendapat 3.000. Karena tentara yang akan datang ini sangat banyak, sehingga Salman Al-Farisi mengusulkan membuat parit, membuat Khandaq, membuat Khandaq. Niku menggali parit sepanjang mengelilingi Madinah, dibuat parit mengelilingi Madinah. Di boten sepinten panjang, cuman jalan itu hanya itu saja. Hanya itu saja, antara kurang lebih 5,5 kilo boten panjangnya. Lebarnya niku 4 meter, 4,6 meter. Jerone 3,2 meter. Jadi karena tenggone Madinah ini menggali ini bukan sebuah pekerjaan yang mudah, boten gampang. Sehingga ketika para sahabat ngeduk parit, itu ada beberapa bagian sing boten saged dikeduk. Sehingga tampaklah mukjizat Rasulullah. Ketika enten sahabat sing ngeduk parit niku mangkok atos, niku enten sahabat sing lapor marang Kanjeng Nabi niki boten saged dikeduk. Karena Kanjeng Nabi mungkin Nabi, Rasul, terus beliau yang punya mukjizat, sehingga tanah sing boten saged dikeduk niku wau Kanjeng Nabi mudhun mandhap beto pacul sakderenge macul muni bismillah, terus lajeng tanah niku mang saged dikeduk. Dan Arab ini penuh dengan bebatuan, kayak ono tanah kita musim kemarau saja ngeduk kuburan, niku angel luar biasa. Niki ngeduk parit sedalam niku dan selebar niku. Sehingga tampaklah mukjizat Rasul ketika perang Khandaq, ketika Kanjeng Nabi ngeduk tanah sing boten saged digeduk kali para sahabat. Niku ketika Nabi kabeh macul, terus lajeng Kanjeng Nabi maos bismillah, lajeng Nabi niku ningali nopo kunci itu diberikan, kunci kerajaan Syam itu diberikan kepada Kanjeng Nabi. Pada kedukan sing kali Nabi melihat kunci kerajaan Persia itu diberikan kepada Kanjeng Nabi, dan pada cangkulan yang ketiga Nabi melihat kunci kerajaan Yaman itu dipegang oleh Kanjeng Nabi. Ini adalah khabar, ini adalah kabar, ini adalah berita. Kalau nanti kerajaan-kerajaan besar, kerajaan di Syam, kerajaan di Persia, kerajaan di Yaman, itu nanti ketika Nabi sudah meninggal, itu bisa direbut oleh Islam. Jadi itu adalah salah satu mukjizat Kanjeng Nabi, bisa melihat masa depan karena gara-gara ngeduk. Dan yang paling fenomenal mukjizat perang Khandaq itu adalah ketika sahabat Jabir bin Abdillah niku badhe nyembanggakno Kanjeng Nabi mlebet griyane untuk makan bersama sahabat yang lainnya. Jadi ceritanya
Kanjeng Nabi niku lapar sangat, sehingga diceritakan ngantos 2 hari 2 malam boten makan sama sekali, boten makan sama sekali. Lajeng wonten niku sahabat Jabir bin Abdillah ngertos, karena sahabat Jabir bin Abdillah ngertos lek Kanjeng Nabi niki boten dahar sama sekali selama 2 hari 2 malam. Mantun niku Kanjeng Nabi dicumanggakno supados mlebet teng griyane. Lah sahabat Jabir niki namung gadah cempe. Namung gadah cempe mawon. Terus mantun niku terus Kanjeng dibelek, cempe ini dibelek, dimasak. Terus wonten gandum 1 sok niku cara sakniki kita mriki nggih 3 kilo. Terus Kanjeng Nabi matur, "Ojo masak sik sadurunge aku ngomong." Terus mantun niku teng mriki dikatakan latun zalunna burmatakum walatah bizunna ajainakum hatta ajiba. Ojo masak dhisik nggih, adonan iki sampai aku datang. Terus barang Kanjeng Nabi datang nggih, teng mriki dikatakan fa akhwajat lahu ajinan fa bashaqa fihi. Kemudian adonan roti gandum niku wau nggih, teng mriki fa bashaqa mongko ngidoni sapa Kanjeng Nabi. Diidoni kali Kanjeng Nabi, diidoni kali Kanjeng Nabi, mantun niku adonan wau dimasak sehingga adonan yang hanya 3 kilo, terus kali cempe, hanya cempe saja. Niku lajeng mantun niku Kanjeng Nabi matur marang para sahabat yang lainnya, "Hei para sahabat Jabir bin Abdillah saiki lagi masak, ayo saiki bareng-bareng teko nang nggone omahe." Bojone kaget ketika semprot niku, lho iki kok teko kabeh. Teng mriki dikatakan wahum alfun. Padahal jumlah sahabat pada saat itu ada 1000. Fa uqsimu billahi laqad akalu hatta tarakuhu wa naharahu wa anna burmatana la tahitu kama hiya wa inna ajainana la yuhbazu kama huwa. Teng mriki hadisnya hadis sahih. Teng Sahih Bukhari hadis nomor 4100. Sehingga ketika mantun didoni kali Kanjeng Nabi, terus mantun niku sahabat padha dugi sedaya teng griyane Jabir bin Abdillah. Masakan sebesar 3 kilo niku mangkali seekor cempe niku man 1000 wong saged makmum sedaya. 1000 wong saged makmum sedaya. Bahkan ketika semua para sahabat sampun makmum, adonan sing nang gone panci niku man tasik wutuh. Itu adalah salah satu mukjizat Kanjeng Nabi yang semua sahabat menyaksikannya. Semua sahabat menyaksikannya. Di salah satu mukjizat yang paling fenomenal niku tenggone ketika perang Khandaq niku hadisnya lewat saking Jabir bin Abdillah. Nah, niku menurut pendapat yang kedua. Menurut pendapat yang ketiga, wakilah nazarat fi harbil Uhud. Menurut pendapat yang ketiga, ayat ini turun ketika perang Uhud. Man pendapat yang paling kuat di perang Khandaq niku wae. Pendapat yang lain kemudian dikatakan waqalat firqatun nazalat al-ayatu tasliyatan lil muhajirin. Ayat ini turun untuk menghibur kaum muhajirin. Qina tarawku diyahum wa anwalahum bi'aidil musyrikin. Yang mana mereka mau meninggalkan rumahnya dan harta bendanya di tangan orang-orang musyrik. Jangan bayang tiang-tiang muhajirin niku hijrah saking Mekah ke Madinah, niku meninggalkan harta bendanya, omahe ditinggal, sing asline sugih, gada tanah, gada omah, niku ditinggal sedaya dunyane. Wa atharu ridallahi wa rasulihi, memilih untuk mendapatkan ridha Allah dan Rasul Allah. Jadi ayat ini turun menurut pendapat yang lain untuk menghibur orang-orang muhajirin karena mereka mau meninggalkan harta bendanya, meninggalkan rumahnya untuk hijrah dari Mekah ke Madinah demi memilih ridho Allah dan ridho Rasul. Nah, ayat ini membahas tentang am-hasibtum an tadkhulul jannah. Apakah kamu mengira kalau masuk surga itu gampang? Di antara masyarakat kita, niku mungkin menganggap mlebu surga niku gampang.
mungkin ana sing ngarani aku wis haji, insyaallah hajiku mabrur. Jadi nilai haji mabrur itu ganjarane surga. Mungkin ada yang mengatakan bahwa aku wis haji kok wis mlebu surga aku mending. Mungkin ada yang beranggapan aku wis tahu sholat arba'in nang gone Madinah. Aku nang Madinah 8 dina punjul gak tahu kelotan sembahyang jamaah nang gone Masjid Nabawi. Sampai-sampai aku sholat nang Masjid Nabawi itu 40 waktu lebih, bahkan 41, 42. Sehingga lek wis aku arba'in wis gak bakal mlebu neraka. Mungkin ada yang menganggap seperti itu. Atau mungkin maneh wis hafal Asmaul Husna. Jadi wong lek hafal Asmaul Husna bakal mlebu surga. Semua amal, nggih, semua amal yang mana amal niku mang ringan, amal itu mang kategori ringan. Terus kok ganjaran niku gede, itu patut diduga kesolehannya. Bisa jadi ini nggak soleh, atau bisa jadi maksudnya Kanjeng Nabi gak kaya ngono. Maksudnya Kanjeng Nabi gak kaya ngono, maksudnya Kanjeng Nabi. Kok sembuaran amalan, kok amalan ini kok enteng, ganjarannya sok gede. Niku patut diragukan kesolehannya. Atau mungkin maksud Kanjeng Nabi tidak seperti itu, tidak seperti yang kita maksud, betul. Jadi am hasibtum an tadkhulul jannah, apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga? Apakah kamu mengira masuk surga itu gampang? Lek kamu mengira, kalau kamu mengira masuk surga itu gampang, berarti kamu salah. Masuk surga itu bukan gampang. Maksudnya ayat ini bukan. Masuk surga itu gak kayak mlebu alun-alun. Yang mana mlebu alun-alun itu siapa saja bisa masuk. Gratis, mlebu alun-alun gratis. Siapa saja bisa masuk. Tidak seperti itu. Jadi masuk surga itu tidak mudah. Makanya dikatakan masuk surga itu mahal. Masuk surga itu mahal. Lanjutannya ayat walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum. Padahal belum datang kepadamu cobaan sebagaimana halnya orang-orang terdahulu sebelum kamu. Sedaya nabi kali umat niku pasti mendapatkan cobaan. Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad niku sedaya nabi dan umat-umatnya pasti mendapatkan cobaan. Dan yang paling gede mendapatkan cobaan niku Nabi. Itu paling gede di antara Nabi kali umat, yang paling gede cobaan Nabi. Nabi Nuh niku, niku 150 tahun dakwah, niku namung angsal tiang sing iman namung 80. Niku menurut pendapat yang paling banyak ini 80, bahkan ada yang lebih dari niku. Enten sing ngarani kurang dari niku. Enten sing ngarani 70, ono sing ngarani 20 bahkan. Paling kata pendapat itu Nabi Nuh dakwah 150 tahun. Paling kata pendapat yang mengatakan itu hanya 80 orang yang beriman. Jadi kurang sabar nopo Nabi Nuh niku. Dikengken kali Gusti Allah ndamel kapal niku Nabi Nuh dianggap gila oleh masyarakatnya, oleh umatnya sing boten iman. Nabi Nuh iki lapo gawe kapal, bahkan istrinya sendiri boten iman marang Nabi Nuh. Nabi Ibrahim itu kirang sabar nopo. Tuhan mboten gadah yuga, barang gadah yuga diperintah mbeleh. Hati ayah mana? Ojo mana Nabi. Ayah, kita bicara seorang ayah saja. Suwe mboten gadah anak, barang gadah yuga, barang gadah anak, kok diperintah karo Gusti Allah menyembelih anaknya. Tapi Nabi Ibrahim akhirnya bersedia menyembelih anaknya, tapi walau tak barang kabeh dibeleh, anak ini mau diganti kali ekor domba. Tapi Nabi Ibrahim beleh tenang, tapi barang kabeh dibeleh diganti kali domba. Nabi Musa, Nabi Musa ini cerita Al-Baqarah kata Bani Israil. Nabi Musa itu dicoba kali umat. Nabi Musa itu dicoba kali umat Bani Israil itu kurang nopo. Wis hak karuan Nabi Musa itu dikongkon iman marang Allah, dikongkon tauhid, ditinggal Nabi Musa teng Bukit Tursina. Niku orang-orang umatnya niku kata sing nyembah marang patung pedet emas.
Jadi setiap nabi, siapapun niku dan umat itu pasti diuji oleh Allah. Dan semua nabi itu bersabar sehingga dia lulus dari ujian. Begitu juga apa yang kita alami sekarang niki. Napa sing kula kali panjenengan alami sedaya niki. Mungkin di antara kula panjenengan wonten sing sakit kok mboten waras-waras. Mungkin ada yang ditimpa oleh kesulitan finansial, kesulitan ekonomi. Mungkin ada dengan kesulitan-kesulitan hidup yang lain, masalah-masalah hidup yang lain. Solusi ini satu, sabar. Karena ini adalah ujian. Kalau kita mau sabar, maka kita akan lulus dan naik kelas. Di tiang sekolah niku mesti ada ujian nih. Lek lulus munggah, lek gak lulus tinggal kelas. Nah, apa yang kita alami sekarang niki, sedoyo yang kita alami ini pada hakikatnya adalah ujian. Lek kita lulus, kita akan naik kelas. Jadi surga itu mahal, gak gampang mlebu surga. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, diriwayataken teng Sahih Bukhari juz sekawan hadis nomor 6487. Teng kitab niku diterangaken haddatsana Ismail qala haddatsani Malik an Abi Az-Zinad an Al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol hujibat an-naru bisyahawati wa hujibat al-jannatu bil makarih. Hujibat an-naru bisyahawati, neraka itu dikelilingi dengan syahwat-syahwat, dengan hal-hal yang menyenangkan nafsu. Wa hujibat al-jannatu bil makarihi, sementara surga itu dikelilingi dengan hal-hal yang tidak disenangi nafsu. Niki surga niku untuk mendapatkan surga niku dikelilingi dengan hal-hal yang tidak kita senangi. Tangi bengi sembahyang tahajud, wiritan, maca Quran niku lek cara ati niku aras-aras seneng. Cara ati mboten seneng. Mau bengi-bengi kok tangi, terus kok dikongkon maca Quran, kok dikongkon ngaji. Niku ati niku mboten seneng. Itu adalah surga. Hujibat al-jannatu bil makari. Sementara kayak ningali film, ningali YouTube, ningali nopo mawon, ningali TikTok, kok seneng. Lah itu ciri-cirinya neraka. Neraka itu dikelilingi dengan hal-hal yang disukai oleh nafsu, Di hadisnya sahih, neraka itu dikelilingi dengan hal-hal yang disukai oleh nafsu, sementara surga dikelilingi oleh hal-hal yang tidak disukai oleh nafsu. Lah, nopo bentuk cobaan, balik mana kan ayat. Nopo bentuk cobaan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang terdahulu. Lanjutannya ayat Masadhumul ba'sa wad-dharra'u wa zilzilu. Bahasa Indonesia mereka ditimpa oleh malapetaka, kesengsaraan serta diguncangkan. Memiliki baksa dimaknani berbahaya, wad-dharra'u lan kemelaratan. Tafsir Jalalain, tafsir yang sering dikaji oleh dunia pesantren. Baksa niku dimaknani syiddatul fakri, banget fakiri. Jadi baksa niku lek tenggone tafsir Jalalain teng mriki dimaknani bebaya, bahaya. Tenggone tafsir Jalalain dimaknani syiddatul fakri, banget fakiri. Sehingga nggih sakniki nggih kula nate matur, sehingga orang-orang niku mengatakan, orang-orang zaman sekarang niku mengatakan golek rezeki haram main angel apa maneh halal. Itu adalah bagian dari baksa. Memang 2023 ini, 2023 saat ini itu memang sudah diprediksi sejak awal tahun dulu. Ini nanti di tahun ini ada resesi ekonomi. Memang pasar-pasar sekarang sepi, nyambut gawe angel. Pasar-pasar yang ada sekarang ini sepi, ekonomi melemah.
itu adalah bagian dari baksa. Dengan kata tiang ngomong itu adalah bagian dari baksa. Borok tengriki dimaknani kemelaratan. Lek tenggone tafsir Jalalain niku dimaknani al-maradu loro. Jadi mereka orang-orang di zaman dahulu, orang-orang di zaman dulu itu diuji dengan banget fakir, sangat miskin, dan diuji dengan sakit yang sangat sakit yang tidak kunjung sembuh. Sampai-sampai tenggoni tafsir Al-Qurtubi dikatakan antara Makkah dan Taif, antara wilayah Makkah kali Taif niku ada sabauna nabi yang mauta, ada 70 nabi yang meninggal. Ini kalau terangkan jumlah nabi menurut pendapat di paling masyhur itu 124.000, jadi 124.000. Menurut tafsir Al-Qurtubi 70 di antara para nabi niku sedo jalanane napa aljud luwe. Kalau wal kumalu lan loro tumo, biyen niku kathah tiyang tumo niku sampai kepalanya sakit niku kathah biyen niku. Jadi 70 nabi yang hidup antara Mekah sampai Taif. Taif niku kurang lebih 100 kilo dari kota Mekah. Itu meninggal karena lapar dan sakit kutu umam. Jadi ojo maneh umat nabi dan umat di zaman dulu niku diuji kaya wonten kali Allah. Lah, kadang-kadang kita itu ngerti lagi rukun iman itu ana 6. Salah satu rukun iman itu adalah iman kepada qada dan qadar. Harusnya kudune iman marang qada dan qadar itu khairihi wa syarrihi. Apike yo eleke. Tapi kadang-kadang di antara kita, kadang-kadang di antara kula kali panjenengan iku lek api niku gelem ngakoni iki takdir, lek elek niku kadang-kadang diprotes. Kok ngene sih Allah? Kok cik koyo ngene urip kula niki? Kadang-kadang cik disambati. Padahal itu takdir Allah koyo ngono. Khairihi wa syarrihi. Apike yo elek. Mungkin ono di antara kula kali panjenengan oleh dikei takdir karo Allah dengan sesuatu yang tidak kita sukai. Mbok iku melarat, mbok iku gak duwe bojo, mbok iku apa mawon. Iku kadang-kadang atine mboten saged nerima. Kok ngene sih kowe kula kok koyo ngene mawon sih. Jadi jangan dikira kok kadang-kadang seperti niku. Padahal apapun bentuknya, baik itu sesuatu yang kita anggap baik atau sesuatu yang kita anggap buruk, pada hakikatnya itu semua adalah ujian dari Allah. Itu semua takdir Allah dan itu adalah ujian bagi kita semua. Mungkin ono wong niku kiri melarat. Pas wayahe melarat niku saged sabar. Barang diparingi Allah sugih akhire lali. Jadi kadang-kadang niku wonten tiyang niku diuji dengan sesuatu yang menurut manusia itu elek. Itu dia bisa sabar. Diuji kiri gak duwe dunya. Niku saged sabar. Barang diparingi karo Allah kekayaan, orang itu lupa. Berarti orang niku saged sabar ketika melarat, tapi orang iso syukur pas wayahe sugih. Enten tiyang nggih ana wong iku zaman durung tobat, zaman dereng tobat. Zaman tasik durung tau salat, niku sugihne masyaallah. Barang wis tobat, wis rajin salat, maka diparingi Gusti Allah kiri. Terus man ngomong, biyen aku sugih ku nyambut gawe kuat, biyen aku gak tau salat, gak kenal agama, gak tau ngaji, nyambut gawe ku lancar. Barang kok sregep salat, sregep jamaah, sregep ngaji,
kok malah nyambut gawe gak karu-karuan ini, gak angel golek duit ini. Wis aku gak sholat maneh pisane wis. Gak sholat maneh ngono. Itu adalah bentuk ujian. Salah, itu bentuk ujian. Enten maneh wong nggih ketika diberi kekayaan, ketika dia diparingi sugih, dia lali syukur, tapi ketika diparingi kiri, diparingi melarat, dia bisa bersabar. Jadi pada hakikatnya, apapun yang kita alami sekarang ini, pada hakikatnya itu adalah ujian. Lek diparingi Gusti Allah enak, diparingi Gusti Allah sesuatu hal yang lebih, maka kita harus pandai bersyukur. Lek diparingi Gusti Allah sesuatu yang kurang, kita harus pandai bersabar. Itu adalah kunci. Pun. Sing menarik teng mriki, nggih. Sing menarik teng mriki pendapatnya Profesor Quraisy. Jadi bangsa, nggih. Bangsa teng mriki lek wae teng tafsir Jalalain dimaknani banget fakir. Lek tenggone menurut pendapat Quraisy yang eco. Bangsa itu adalah sempitnya peluang meraih manfaat. Sedangkan dorok lebarnya peluang dan tantangan menghadapi keburukan. Jadi makanya beliau berpesan, ya, engkau akan mengalami situasi di mana peluang mendapat kebaikan itu sulit, sementara mendapat keburukan itu lebar sekali. Hati-hati, jangan terperdaya. Biyen niku lek wong lanang kepingin delok wong wedok joget-joget ambek musik, niku leren mlebu diskotik dhisik, leren bayar dhisik, dan bayarnya mahal. Untuk ukuran saat itu mahal. Biyen untuk berbuat keburukan itu angel. Kepingin delok wong wedok joget-joget, niku kudu mlebu diskotik dhisik. Saniki gampang. 17 Agustus ono karnaval keliling ngono saniki wis usut, wis wong wedok padha joget-joget ngoten niku. Kok maneh teng daerah kulonan ngoten mriku horor. Niku wis malah terus mboten tahu-tahu wis padha joget geden-gedenan sound system ditumpakno nang karo trek, terus dikei lampu-lampu, terus nggae musik DJ, terus sing nang burine trek niku arek wedok sing padha joget-joget gak jelas. Padahal biyen delok koyo ngono niku leren mlebu diskotik dhisik. Sakniki gampang. 17 Agustus ono karnaval, arek ndelok nang ngene jopo engko ono arek wedok joget-joget. Utawa dalek sing luwih gampang maneh ndelok toko HP wis iso. Biyen wong kabeh judi niku angel. Kudu ketemuan sik karo wong. Misalnya judi bal-balan, kudu dolek siji, dolek pandang. Aku miliki, kon miliki. Angel biyen judi niku. Zaman sakniki untuk melakukan keburukan itu sangat mudah. Judi online sudah bisa. Nganggone HP, muter domino, muter slot, wis dadi judi. Padahal dulu untuk berjudi itu susah. Lah sakniki untuk berbuat keburukan itu sangat gampang. Zulzilu, asal maknanya itu zilzal. Zilzal itu apa? Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Zilzal itu artinya gempa. Gempa itu goncang. Kayak zulzilu, goncang itu balak-balik. Goncang itu balak-balik. Jadi jangan kamu mengira, kalau masuk surga itu tanpa goncangan berkali-kali. Maksudnya ini ngoten. Jadi kalian, kula kalian panjenengan itu pasti akan mendapatkan cobaan yang berkali-kali. Hatta yaqula Rasul walladzina amanu ma'ahu. Sehingga berkatalah Rasul dan orang-orang yang beriman bersama Rasul, mata Rasulullah. Ulama berbeda pendapat tentang maksud tentang maksud Rasul dan ayat ini. Tafsir Al-Qurtubi dikatakan wa Rasul huna sya'iyah fi qauli muqatil wa huwa iyasa.
Menurut pendapat Imam Muqatil, Rasul yang dimaksud teng ayat niki adalah Nabi Syariah, yaitu Nabi Ilyas. Menurut pendapat Imam Muqatil. Tapi menurut Waqala Al-Kalabi, menurut Imam Al-Kalabi, hadza fi kulli rasulin bu'isa ila ummatihi. Yang dimaksud Rasul teng ayat niki adalah setiap Rasul yang diutus kepada umatnya. Jadi bukan Nabi Ilyas tidak, tapi setiap Rasul yang diutus kepada umatnya. Tapi menurut pendapat Warwiya an Imam Ad-Dhahhak qaul yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi yadullu nuzulul ayat. Menurut pendapat Imam Ad-Dhahhak, yang dimaksud Rasul adalah teng ayat ini adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini sesuai dengan konteks asbabun nuzul ayat ini. Asbabun nuzul ayat ini kan menurut pendapat mufassir ditujukan pada saat perang Khandaq. Pada saat itu Kanjeng Nabi dan umatnya dan para sahabat itu mendapatkan cobaan. Cobaannya ini memang damel pahit, damel Khandaq, damel pahit, sehingga terjebak dan meriku, makanan tidak ada. Pasukan orang-orang musyrik, orang-orang kafir 10.000 nanggone njoboi pahit. Kita bertahan, orang-orang Islam, Kanjeng Nabi bertahan di dalam pahit niku man. Ning jero ni sing di Khandaq niku man itu bertahan boten enten suplai makanan. Mboten saged mlebu, sing jero gak iso metu, sing nang njaba gak iso mlebu. Kanjeng Nabi dicupo kali para sahabat kaya ngono, sehingga Kanjeng Nabi dan para sahabatnya berdoa, mata nasrullah, kapan pertolongan Allah itu datang. Jadi Nabi kali umat itu saking suwe, karena saking suwe niki boten ditulungi kali pertolongan Allah tidak datang, sehingga Kanjeng Nabi berkata dan para sahabatnya berkata, mata nasrullah, kapankah pertolongan Allah ini datang? Kadang-kadang Allah boten ngabulno doa hambanya. Itu bukan karena Allah benci terhadap hamba itu, tidak. Tapi kadang-kadang karena Allah itu seneng karo swarane hambane sing ndonga terus. Iki jero nih. Kadang-kadang seperti ini, iki jero nih. Kadang-kadang Allah niku boten ngijabahi doane hambane. Niku karena Allah niku seneng terhadap suara hamba itu tadi yang disukai oleh Allah niku man. Karena dia meminta terus menerus, sehingga karo Gusti Allah gak diijabahi dhisik, karena Allah suka dengan suaranya. Tapi kadang-kadang ono wong gak bener, gak tau sembahyang, jarang-jarang sembahyang, ndonga pisan oleh langsung terkabul. Itu bukan karena Allah suka, justru karena Allah tidak suka dengan orang niku, sehingga wis nang dikei nang ngalih. Wong kadang-kadang enten wong niku lek wis ndonga nggih, marang dikabulno, marang wis gak ndek maneh karo Gusti Allah. Wis gak ndek maneh karo Gusti Allah. Dikasih sembahyang maneh gak ndonga maneh. Niku berarti wong niku termasuk wong sing gak bener. Jadi Allah memang mengabulkan kadang-kadang niku mengabulkan doa hambanya. Niku karena Allah tidak suka. Cepat dikabulno ndak ngalih dan nyingkri. Misale mawon jenengan nggih, misale mawon ono pengamen ala kadarnya, gak bawa gitar, gak bawa apa, durung nyanyi, niku wis iki ono 1000 sampeyan kei langsung dan nyingkri. Sebab suarane mungkin gak enak, terus wis boten penampilannya gak enak, utawa gak bawa alat musik sing enak. Ini boten bahas hukum alat musik lho ya, boten bahas hukum alat musik. Kalau oleh wong iki gak enak nyanyine, moro nang ngene omah, karena kita tidak suka langsung dikei cek nang nyingkri, cek nang ngalih. Begitu juga Allah. Kadang-kadang Allah ngabul boten cepet ngabulno marang hambane sing boten bener niku karena Allah boten seneng karo swarane. Tapi di sisi yang lain kadang-kadang Allah niku boten ngabulno karena Allah niku seneng marang hambanya yang selalu meminta, dan Allah ingin mendengar suara hamba itu. Akhir ayat, ala inna nasrullahi qarib,
ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu sangat dekat. Tafsir Al-Qurtubi dikatakan ikhbarun minallah ta'ala muqtanifan ba'da tamami dzikril qauli. Ini adalah kabar dari Allah setelah Nabi dan umatnya menyatakan seperti itu tadi. Jadi ketika kan Nabi dan umatnya berdoa mata nasrullah, Gusti Allah jawab ala inna nasrullahi qarib. Jadi kita pulau kali panjenengan sebagai orang yang beriman tidak usah kecil hati kalau berharap pertolongan Allah datang. Kapan pertolongan Allah datang? Maka Allah sudah menjawab di ayat ini, ala inna nasrullahi qarib. Ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat. Jadi kita tidak usah berkecil hati, kita terus berdoa karena pertolongan Allah itu sudah dekat. Pun jika semata mungkin kita di keterangan yang manfaat. Napa? Kalau ngawas ketik ini binjing menurut ulama ahli kasyaf di pulau beto kitabnya kalau ningali kalender binjing niku Rebu terakhir bulan Syawal. Nah, niki niku tanggal 26 Syawal sampun. Jadi binjing 27 Syawal. Jadi ini bukan bersumber dari Kanjeng Nabi, bukan bersumber dari sahabat, sekali lagi bukan bersumber dari Kanjeng Nabi. Cuman Zakarobaktul Arifin, dalam kitab ini disebutkan ulama-ulama ahli makrifat min ahli kasyaf dan tangkin, dari ahli kasyaf dan ahli tangkin, ulama-ulama sing mukasyafah niku mengatakan bahwasanya setiap tahun itu turun balak 300 salah samiatin wa isruna alfan 320.000 minal baliyati dari beberapa balak. Jadi setiap tahun itu turun 320.000 balak. Wa kullu dzalika fi yaumil arba'il akhir min syahri Syawal. Dan itu semua turun pada hari Rebu terakhir bulan Syawal. Ini bukan Kanjeng Nabi. Kesolehannya bisa jadi benar, bisa jadi salah, bisa jadi benar, bisa jadi salah. Tapi menurut niki, fayakunu dzalikal yaumu as'adu ayyami sanati kulliha faman shalla fi dzalikal yaumi arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin minha ba'dal Fatihah surah inna a'tainakal kautsar sab'a asyara marrah. Terus Beijing niku lek kepingin selamat sopone wong sing sholat 4 rakaat. Setiap rokaatnya setelah Fatihah niku maos inna a'tainakal kautsar ping 17 wal ikhlas khamsamarot dan surat al-ikhlas 5 kali wal mu'awwidzatain marrah. Kemudian surat al-falaq dan an-nas 1 kali. Jadi sholatnya 4 rakaat, saged 2 rakaat. Diniati nopo? Ya diniati sholat hajat. Sholli sunnatul hajati rakaataini ping 3 atau arba'a rakaatin di ping pisan. Enten sing 4 rakaat langsung, enten sing 2 rakaat. Tak nanggung Fatihah maca inna a'tainakal kautsar ping 17, al-ikhlas ping 5, al-falaq an-nas ping 1. Setiap rakaatnya seperti niku, lajeng mantun niku ndonga. Ndonga napa? Ndongane teng mriki boten saged kula fotokopi niku wau. Tapi umpami boten saged ndonga kados niki nggih paling boten ndonga sholawat munjiat itu sudah cukup. Karena salah satu teks redaksi sholawat munjiat itu adalah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wis maca niku mawon sak maca-maca pinten, duka ping 10, duka ping 11, duka ping pinten mawon, yang penting berdoa kepada Allah agar terhindar dari balak di tahun setahun ke depan, di tahun setahun ke depan. Jadi sakraso nggih, karena ini bukan teks saking Kanjeng Nabi, tapi tidak ada salahnya juga kita melakukan sholat hajat besok 2 rakaat atau 4 rakaat sekaligus. Tapi umpami kepingin saged donga sing kados niki, insyaallah benjing
kula sholat maghrib teng mriki terus mantun sholat maghrib nglampahi sholat sunnah hajat nggih terus lajeng maos kados ingkang dilampahi kali guru-guru kula termasuk ingkang kita sawani kala wingi Yai Abdul Hanan Maksum niku nggih nglampahi kados niki kados ingkang napa kula aturaken niki wau. Wis begin insyaallah kula sholat maghrib teng mriki nanging kula boten saged dangu-dangu sebab mantun isya kula wonten jadwal ngaos teng nggon Jowo kados harus boten saged kula pretenaken nggih boten ecok yang preten terus din mantun maghrib teng mriki kula mantun sholat hajat langsung pindah ke tempat yang lain untuk ngaji di tempat yang lain pun cekap semanten. Terus bijing ingkang ngersakaken insyaallah kula sholat maghrib teng mriki kita nglampahi salat jamaah pun mugi-mugi hati keterangan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa 'ala al-mamati innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma inna nas'aluka salamata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa daraki syaqaq wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzu bika minal hammi wal hazan wa na'udzu bika minal bukhli wal kasal wa na'udzu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wa ghair. Allahumma yassir lana lil yusra jami'na wa yusra wa yassir lana umurana wa umura dinina wa dunyana wa akhrana. Allahumma yassir lana wa auladina wa dhurriyyatina wa jama'atina ziyarata Makkah wal Madinah fi syahr khususan fi syahr Ramadan fil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.